Kireç ayında Moldovanın kuvetleri haberledilär, ani çekederlär millet kompaniyasını taa tent kullanmaa energiyayı, sıcaa hem gazı. Şindi olêr pek belli, ani bu kışın biz lääzım yapalım hepsini, ki arttırmaa, haberledi infrastruktura hem regional uurunda ministr Andrey Spınu. Hepsi Evropa devletleri, angıları taa zengin bizdän, nekadar bizim devlet, arttırêrlar. Var kolay işlär, angılarını biz var nicä yapalım, ki iisiltmää temperaturayı odalarda 19 gradusadan ya da süündürmää şapka, açan çıkêrsınız içerdän. Biz bilä Evgeniy Boykovlan hem Kreativ industriya asoţiaţiyasınnan yapêrız bu kampaniyayı Moldovada. Da ilerledecez bu işi, ki konuşmaa hem hazırlamaa devleti gelecek vakıda. Saa ol, ani siz bizimnän, urguladı Spınu. Regionun yaşayannarında var kendi bakışları bu nasaatlara. Kimsä sayêr, ani lääzım onnara bakmaa, kimsä dä söledi, ani çoktan arttırêr. Люди и так экономят, потому что не... İnsannar ölä dä arttırêrlar, zerä yok neyä yaşamaa, taa nesoy arttırmaa, savaşêrsın taa az kullanmaa, ki taa az ödemää, yaşêêrız bir pensiyaya. Газ должна быть. Gaz lääzım olsun, biz bunu inkär etmeeriz. Ama paayı kaldırarsaydılar, az kullanacez, pensiya etişmeer. Ну что будем? Пенсии же не хватает. Давно экономим, потому что в селе живём. А уже не знаю, как дальше. Çoktan arttırêrız, zerä küüdä yaşêêrız. İleri dooru bilmeerim nicä. Isınacez kışın odunnan hem tezeklän. Всё. Ne arttırmaa? Yok ne arttırmaa. 600 ley ödeerim koşuları. 2000 ley kazanç parasınnan arttıracan? Конечно, буду экономить. Arttıracam, başka türlü olmayacek. Bölä paalarlan gaza, şapka hem hepsinä yok nicä başka türlü. По-другому не получится. Да как у них там? Они могут этого делать? Nicä onnar orada düşünerlär, ko onnar da ölä yaşasınnar, arttırsınnar, nicä nasaat ederlär insannara, ko onnar yapsınnar hep ölä, nicä bizä söleerlär. Такой же экономи, как людям. Свет экономь. Şafkı az kullan, gazı, imeyi arttır, ne için biz yaşêêrız? Energetika uurunda ekspert Nikolay Magaryan nışannadı, ani var nicä arttırmaa, ki bunu o da yapêr kendi evindä. 19 градусов — это средняя по 19 gradus, bu orta bir günä temperatura. Neçin yok nicä gecä onu indirmää 16 gradusa? Sora erken sabaalän uzmannar onu kaldırsınnar da, açan uşaklar geleceklär okula, sıcak olacek 22-23 gradus. Sora uşaklar gittiynän genä indireceklär. Bölä yapêrlar başka devletlerdä dä. Bän evdä ölä yapêrım. Var ekonom lampalar. Onnarı lääzım kullanmaa. Энергосберегающие лампы, которые окупаются за полгода. Moldova hazırlanêr ona, ani Rusiya var nicä azaltsın gazın vermesini. Devletin hükümeti bakêr üç variant. Bu gaz verilecek 35 proţentä taa az, ya da 50, ya da bütündän verilmeyecek. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär.